6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Мынау не қораптар? Қала әкімінің бала көліктер күніне арнаған сыйлықтар ғой. Балалар күні құтты болсын, балам. Батыр көлік болып өс, алтыным. Рахмет, анашым, әкешім. Бүгінде жылдағыдай әкім ағадан сыйлық алатын күн ғой. Алақай! Сәлем, қалайсың? Кірсеңші. Сәлеметсіз бе, Самұрық аға? Бүгінгі балалар күнімен құттықтаймын. Рахмет. Қайда жол тарттың, Батыр? Әкім ағаның жыл сайынғы сыйлығын алуға орталық көшеге бара жатырмын. Самұрық аға, бұл жолы қандай сыйлық болады екен, а? Сыйлық алғанды білесің. Басеке, қайда бара жатырмыз? Бүгінгі балалар күніне орай, әкімнің сыйлығы келе жатыр. Соған... Солай ма? Алақай! Эй! Қайда? Қалаға барып, сыйлық алмаймыз ба? Біз ол сыйлықты алмаймыз. Керсінше, сыйлықтардың көзін жоюымыз керек. Кеттік. Сонда, сыйлықтарды қалай жоямыз? Көрші қалашықтан келе жатқан сыйлық толы фураны көпірден өткізбеу керек. Сол үшін көпірдің тіреулерін аралап, сындырып тастаймыз. Фура сынық көпірден өтем деп құлайды. Сосын, біздің қалашыққа жете алмайды. Қане, артық сұрақ қоймай тезде. Жақын маңда мен естейтін көлік бар мәкен. Сіз соңында айтарым, бала көліктер бақытты болсын. Сыйлықтар қайда? Жүк арба неге кешігіп жатыр? Білмедім, әкім ұрса. Былай істе. Самұрыққа барып, жүк арбаның қайда келе жатқанын біліп келші. La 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 la. Келгенің қандай жақсы болды, Самұрық. Балалардың мерекесінің шырқын бұздым ба деп алаңдап тұр едім. Сәл ғана шыдасаң болды, аз қалды. Әкім мырза, сыйлығымыз қайда? Ла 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 ла. Ла.
Жақсы, балалар. Сыйлықтарың жақындап қалды. Олай болса, көзімізді жамып, оңға дейін санайық. Он, тоғыз. Самрық жан, тездетіңдерші. Сегіз. Он емес. Жүзге дейін санасаңдар да, сыйлық жоқ сендерге. Екі. Бір. Жүр, кеттік. Жаңа жоспар ойлап табуымыз керек.